Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 1 pan 11 ciang. Jesu in hih thute a gen khit ciangin vantung lam ento in thu ngen a, Pa aw, a hun a tung zo hi. Tapa in nang hong minthansak nadingin na Tapa hong minthangsak in. Tapa khut sunga na piaksa mi khempeuh nuntak tawntungna a piak theih nadingin mi khempeuh tunga thuneihna Tapa tungah na pia hi. Tua ciangin Pasian taktak khat ahi nangmah le na hong sawlpa Jesu Khristu amaute in a theihna in nuntak tawntungna ahi hi. Ka sep dinga nong piak na khempeuh sem khin zo ka hih manin keimah in leitungah na min ka thangsak khin zo hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tawh i neihkhop minthanna tawh na omna munah kei hong minthangsak in. Leitung pan teelkhia-in kei nong piaksa mite tungah keimah in na min ka pulak khia khin zo hi. Nangmah in amaute kei nong pia zo a, amaute in na kammalte a zui uh hi. Tu-in amaute in kei nong piak khempeuh nangma kiang pana hong pai hi ci-in a thei ta uh hi. Bang hang hiam cih leh kei nong piak thute amaute ka pia hi. Amaute in hong sang uh a, nang kiang pan a pai ka hihna amaute in hong thei takpi ta uh hi. Kei nong sawl zong amaute in hong um uh hi. Keimah in amaute ading thu kong ngen hi. Leitung ading thu ka ngen kei hi. Na hong piaksate in nangma a ahih uh ciangin amaute tangin thu kong ngen hi. Keima neihsa khempeuh nangma a ahi hi. Nangma neihsa khempeuh keima a ahi hi. Amaute hangin minthanna ka ngah hi. Tu-in nangma kiangah kei kong paita ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi hangin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vanglian tawh amaute na kem in. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah RVA ngai thuzui kong it unau sanggamte, tuni Lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 17, a neu 1 pan 11 ciang hi. Tuni in ah, tua ciangin Pasian taktak khat ahi nangmah le na hong sawlpa Jesu Khristu amaute in a theihna in nuntak tawntungna ahi hi. Ken amaute ading, a neu 9na ah, keimah in amaute ading thu kong ngen hi. Leitung ading thu ka ngen kei hi. Nang na hong piaksate in nangmah a ahih uh ciangin amaute tangin thu kong ngen hi. Keima neihsa khempeuh nangmah a ahi hi. Nangma neihsa khempeuh keima a ahi hi. Amaute hangin minthanna ka ngah hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in a nungzuipite a nunung nekkhop pawi ni-ah Topa Jesu Gethsemane huanah gimthuakna a thuak ma, a kimat ma in ah a nungzuipite ading thu a ngensakna ahi hi. Tua ahih leh tuni i lungngaih dingin ah i nu Catholic pawlpi in ah mawhnate ci-in ah nam sagih om hi. Ahi hangin ah tua nam sagihte hong gen nawn lo dingin ah hih mawhna i a bulpi bang pan mawhna hong piang hiam cih leh nam thum kimu thei hi. A khatna in ah si le sa, a nihna in ah leitung, a thumna in ah dawimangpa ci-in ah hih mun thum pana mawhna hong piangsak hi. Tua ahih leh si le sa i cih ciangin ah bang hiam? Si le sa i cih ciangin ah hih si le sa tawh kisai-a ei i lungsim buaina ahi zongin ah hih i lungsim buaina bang hong piang hiam cih leh ei mawhcilna kinei i hih tak ciangin ah hih si le sa tawh kisai a mawhnate kinei hi. A nihna in ah leitung i cih tak ciangin ah hih leitung ngeina tawh Pasian ngeina kibang lo hi. Vante, sumte, i deihgawhnate hi ta leh, hih i kim i kawt tengah i ngaihsunnate hi ta leh, leitung pana a piang khempeuh hih Pasian i deihna tawh kituak lo ahih tak ciangin ah hih leitung pana mawhnate hong piang hi. A thumna mawhnate hong piangsakna bang hiam? Dawimangpa hi. Hih dawimangpa pen ei mimal khat ciat a ding ahi zongin ah, i kha a ding ahi zongin ah, eite Pasian kammal, Pasian deihna tawh a kituak loh nadinga hong ze-etnate ahi zongin ah, hong khemnate ahi zongin ah, ei i dana si le sa tawh mawhna i neih khinsa pen hih i mawhna i deih semsem dinga hong khemnate, hong ze-etnate tungtawna hih dawimangpa sung pana mawhna kingah ahi hi. Hih si le sa, leitung, dawimangpa, hih mun thum pana Pasian tawh i kizopna pen hong khenkhia hi. Tua hi tak ciangin ah ei Catholic thuzuite in ah hih ze-etnate, si le sate hi zongin, i lungsim a tuamtuam i buainate ahi zongin ah, hihte en zo dingin ah i upna ah kiptakin i op ding thupi mahmah hi. Tua ahih leh hih i upna ahi zongin, hih dawi ze-etnate, si le sate a zo nadingin ah koi dan a nungta ding hiam i cih tak ciangin ah, hih si le sa, lungsim buainate a tuamtuam ahi zongin ah, hihte hong daisak pen bang hiam? The virtue of temperance ci-in ah, chinchingchin, chinchingchin ahi zongin ah, ei i Pasian in hong piaksa thuphate tawh lungkim a i nuntakna hi a, hih dawimangpa i ze-etnate a zona, i zona in ah bang hiam? Pasian i aw i lungngaihnate. Leitung i zona in ah bang hiam? Leitung vangliatna zong lo a, vangliatna taktak i zotnate ahi hi. Tuni in ah i lungngaih ding Lai Siangtho in bang hiam cih leh, hih a thumna, leitung i vangliatna maw, vangliatna taktak, Pasian i vangliatna taktak maw ci-in ah tuni Topa Jesu in hong genna thu ahi hi. Topa Jesu in ah vangliatna taktak, amah i a Pa tawh leitung a pian ma a neih khawm vangliatna taktak a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a nungzuipite ading thu a ngetsakna ahi hi. Hih thungetsakna in ah bang hiam? Tua ahih ciangin tu-in leitung a pian ma-in nang tawh i neih khop minthanna tawh na omna munah kei hong minthangsak in. Cihnopna in ah bang hiam? Hih minthanna, vangliatna i cih tak ciangin ah, ei mihing lungsim tawh i ngaihsun tak ciangin ah, ei zong vangliatna, minthanna kideih hi. Ahi hangin ah leitung pan, leitung ngeina tawh hi leh, hih vangliatna, minthanna pen ze-etna hi a, mite i hong phatnate en i zot leh Pasian i vangliatna taktak, minthanna taktak hong pia tawh eite kipel ding hi. Hih minthanna taktak, vangliatna taktak pen bang tawh om hiam? Pa Pasian tawh omkhawm hi. Topa Jesu zong mihingte i phatna tawh vangliatna, minthanna a ngah hi lo a, a Pa i a deih ei ading singlamteh tungah sihna, thumanna hangin ah minthanna a nei ahi hi. Cihnopna in ah bang hiam? Ei mihingte i phatna tawh Topa Jesu a minthang hi lo a, minthanna a ngah zong hi lo a, amah i minthanna Pasian i deihna a zuihna tawh minthanna ngahna ahi hi. Amah i gimthuakna hangin ah Pa tung pana Topa Jesu in vangliatna a, hih mihing hihna tawh vangliatna ngah ahi a, Pa Pasian i vangliatna zong amah i Pasian Tapa ahihna tawh Pa Pasian i minthanna zong a pia semsem ahi hi. Tua hi tak ciangin ah leitung a bei dongin ah hih vangliatna, minthanna pen omsuak ding ahih tak ciangin ah Topa Jesu in eite ading, amah ading bek thu ngen hi lo a, eite ading thu hong ngensak hi. Nang i nong piaksa mite ci-in ah thu a ngen hi. Pa Pasian in a piaksa mite kuate hiam? Nungzuipite a khatna in ah nungzuipite ahi hi. Nungzuipite bek tham lo a, hih Topa Jesu i photsa hih Catholic sungah thuzui, thu um mi khempeuh Topa Jesu um a, hih nungzuipite tungtawn a Topa Jesu a um mi khempeuh a kihel hi. Tua hi tak ciangin ah amah i thungetna in eite a ding Pa Pasian tawh a kizom, Topa Jesu tawh a kizom, nungzuipite tungtawn a Topa Jesu tawh a kizom, Pa Pasian tawh a kizom mi khempeuh a ding thungetna ahi hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu a gen nopna bang hiam cih leh, Topa Jesu i eite hangin ah, eite Pasian nasepna i hihnate, Pasian i deihna i sepnate hangin ah ei sungah Topa Jesu in minthanna ngahna ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni Topa Jesu in eite mimal khat ciat a ding hih leitung i vangliatna, minthanna hi lo a, Pasian in hong piak ding minthannate i neih nadingin ah Topa Jesu in eite mimal khat ciat hong sam hi. Tua hi tak ciangin ah hih minthanna i neih nadingin ah eite zong Pasian tawh kipumkhat ding, Topa Jesu in hong sawlsate, mission, tatana piu lo ngante i sepnate tawh ahi zongin, ei a ding ngaihsun lo a hih sacrificial love ci-in ah mite a ding i sepnate in ah Pasian vangliatnate a thangsak semsem ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni hih minthanna, Pasian sungah minthanna i neih nadingin ah Pasian in eite i deihna lungsimte hong pia khin ahih tak ciangin ah leitung minthanna in kizongzong kha hi. Bang hang hiam? Dena ei mawhnate hong piangsak, si le sa ahi zongin ah, leitungpi ahi zongin ah, dawimangpa ze-ennate ahi zongin ah, ei hih leitunga i minthan nading, vangliatna i neih nadingin ah i zonzonnate Pasian i a deih minthanna taktak hi lo hi. Tuni ngaihsun kawm ni. Minthanna taktak i neihna in ah Pasian tawh, Topa Jesu tawh i kizopna, amah i gimthuakna, sihnate ah i kihelzawhnate, tuate in ah minthanna taktak hi. Tua bek tham lo in ah upna hangin ah sihna a thuakte in hih pen Pasian a piak minthanna taktakte ahi hi, ci-in ah tuni lungngai kawm a, eite i sih tak ciangin ah hih leitungah minthanna i zotnate hi lo in ah Pasian in hong piak minthannate, vangliatnate bangzah ta in ei nungta khin hiam ci-in ah Pasian in eite ni tawpna ciangin ah minthanna, vangliatnate, minthanna taktak, vangliatna taktak eite ngah ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih leitunga minthannate, vangliatnate zong lo a, vangliatna taktak, minthanna taktak a zong zo mite i hih nadingin ah hanciam ciat ni. Pasian nasep ding cia keiman keng ci-in, aituam nasep ding ciang lah man ze. Tua bang tawh Topa mai mu ding aw. Nang a ding bek gualin na hanciam den hang, Topa deihna bang bek a piang ding. Topa a dingin sem masa ni. A gam le a dikna zong masa un, a dang na khempeuh zong hong piak thuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa a ding sem ni. hong gen zo hi. A hun a cin ciang nang le kei hong lamto ding ahi ve. Topa zia le tongte ngaksiam ni. Nang a ding bek kualin na hanciam den hang, Topa deihna bang bek a piang ding. Topa a dingin sem masa ni. A gam le a dikna zong masa un, a dang na khempeuh zong hong piak tuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa a ding sem ni. A gam le a dikna zong masa un, a dang na khempeuh zong hong piak tuah ding. I sepna thaman Topa'n hong pia ding. Lungkia loin maw Topa a ding sem ni. RVA Zomi Tedim tongluan thungai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah innkuan thupisak ni cih thuluneu tawh keimah John Kap in kong tangko nuam hi. Innkuan i cih pen mihingte kipawlna lakah a bul penpen, a ci penpen, a thupi penpen le a khauhpai penpen ahi hi. Innkuan a pankhia Pasian hi a, tua Pasian in ama minthan nadingin zang nuam ahi hi. Manphasak nuam hi. Pi zong sa hi. Tua mah bangin dawimangpa in zong innkuan ah Jesu Khrist lutang a a kikoih khak ding patau mahmah hi. Bangkua sungah, innkuan sungah hih thu le late dawimangpa ze-et bawlsiatna hangin innkuan sung kisong sulawisak nuam den hi. Ahi hangin Zomite in innkuan thupi zia i telsiam nai kei a, tua i thupisak lohna gulelin sukpuk topukin i om hi. Mihingte lawhcinna le lawhsapna thunung tampi pen hun saupi lai pana a kikholkhol innkuan nuntak zia pan hong gahkhia hi thei pen hi. Innkuan nuam le vangam malep hi a, innkuan nuam kei le hell gam malep ahi hi. Israel-te paunak ah innkuan nuam lote hell gam tung lo ding uh hi, ci uh hi. A cihnopna in hell gam tung lo takpi ding hi lo a, leitungah hell gam tung khin ahih manin hell gam a tun ciang na kilamdang nawn lo ding cihnopna ahi hi. Innkuan nuam le leitung a nuam hi pah lel hi. Neih bangbang tawh an kamlim mahmah lel hi. Bungno khat zong lungnopna, luiging bek zong la ngaihpi hong suak hi. Pasian in van pan nuihpih a, tua lai munah tawntung nuntakna thupha hong pia hi. Mipil misiam George Moore in ah, mite in lungnopna zongin a inn uh nusia ta mah leh lungnopna taktak pen inn a tun kik uh ciang mu pan uh hi, ci hi. Inn pualam pan a kingah thei lungnopna in ngawngtung sia le tawlkhat lungnopna hi lel hi. A den ciangin gu hong suak kik hi. Zomite Zogam tawh kikhenin khuapi zuan semsem i hih manin innkuan i bulphuh semsem ding kisam pha mahmah hi. Innkuan nuntakna i manphatsak semsem ciang bekin i biakpa Pasian le i ngeina i kem zo bek ding hi. Inn pan i zinkhiat ciangin pumpi le lungsim kizin khasak pahpah thei hi. Gamdang pai innkuan tampite ah bangkua buaina tampi tak hong piang hi. A zinkhiate a buai a om mah bangin inn ngakte zong buai thei sem lai hi. Tua ahih manin ah Zomite in gallu kihta, gallu tuakte i suak ding a, hau nuam kisa a si phot zuzente i hi thei kha ding hi. Gamdang pai-a sum khempeuh peuh na thalawh khin zongin na innkuan a kitap le bang phattuamna om ding ahi hiam? Hih thute tampi tak i ngaihsut ding thupi mahmah hi. American-te in ko innkuan le suahtakna thupi ngaihsut pen ung ci-in ah na bullet uh hi. Zomite in zong innkuan sung thupi sakin ah innkuan nuam i suah theih nadingin i hanciam ding nakpi takin thupi hi. A nihna, innkuan pan, innkuan pen a bulpi-a i neih ding cih tawmkha kikumsuk lai ni. I pu i pa khangham zaw deuhte in ah i khangham khit ciangin sun lak peuhin sun kal peuhin ei kia i om ciang la i sak leh i neu lai-a late mah hong phul masa pen hi na ci uh hi. I nu ang panin khantawn khom ding thu i sin a, khangsawnte dongin luahsuk uh hi. Timote in ah Pasian mizat a suah nadingin a pi tung pan khaici na kituh khin hi. A masa penpen le a hoih penpen sang in innkuan hi a, siamna hoih penpen, siamah hoih penpen in ah i nu ahi hi. Ka nu hong hilh ka theih masak pen la in ah mualtung khuadam lakah migi tuucing a tumang a zong a ciahpih dingin tuni dong mualtung khuadam lakah migi tuucing a tumang a zong hi ciahpih dingin cih ka bilkha in ah ka zaza hi. Mangkangte lakah a pu in Hebia kamin Lai Siangtho sim a, a pa in Pintit kamin thu ngen a, a tapa in thu ngen ngei lo hi cih paunak khat nei uh hi. Ei zong pute piangthak mahmah, paten pawlpi makai sem, tate biakinn pai ngei lo ahih khak ding lauhuai mahmah hi. Leimong dongin lungdamna thu a gen ding a hong sawlpa in khang khat pan khang khat dong a gen sawn dingin hong sawl hi. Tuni innkuan tawh kisai in ah innkuan nuntak zia, innkuan thupit zia le innkuan in ah nuntakna i bulpi hi cih thulute ngaihsun kawm in ah innkuan sung a nungta innkuan, a limci innkuan, a siangtho innkuan le a ki-it innkuan i suah theih nadingin ah RVA Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute kuamah ciat hanciam ciat ni ci-in tua-ah tawh a kihanthawn hi hang. Lungdam hi. Khangno tuailai tampite i nunna lungngai ni. Topa kiang pan gamlapi ip dial khin ta. innkuan sung mawh kimaisa, ki-itna kipiakna mun hi. Pasian na sepna le kipatna mun zong ahi hi. Tua bang innkuan nuam sungah Kha Siangtho in ompih hi. Heina peuhmah maivaina tawh a kidim hi. MYCA tua bang innkuan, ZMC tua innkuan nuam sung. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.